Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range keparlo Hawaipur Jiribasa pu arong along kedamtang Chiti niphai 21 ajo Parasuram Chauhan alangli baji 8 ra minute 31 apor malom bazar mate hithi pen ahem kachedam bom ahut Jiribasa LP School athengno along amat ejon nampi a-ingnar pen chetonglok ajok adim along amat apran armutdet. Labangso ahuni aputhak Kheroni Southern Range aphan rong asor pen birta pisi kithitang abang apum humdam pen postmortem aphan Kheroni thana aphan hodai ponlo. Haladak rong along kethekdunlong atum pen kaningje pon amohor lapuson henlo. চৰকাৰে একো ব্যৱস্থা কৰা নাই, তাকে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, চৰকাৰে আমাক কিবা সহায় কৰক, নহ'লে আমি বাচি চলিব ইয়াত নোৱাৰিম। বহুত ঠাইখিনিৰ নাম? এইটো মোৰ গাঁও হয় জিৰিবাসা ভেটাপাৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আছে। কালি ঘটনাটো সবিশেষ কোৱাচোন। কালি ঘটনা, আমাৰ গাঁৱৰ এজন ককায়ে যোৱাকালি শনিবাৰ বজাৰৰ পৰা আহি আছিলে তেওঁ, আৰু জিৰিবাসা ME স্কুলৰ ওচৰতে বাটতে মানে ফিল্ডতে হাতী পাই পেলাই তেওঁক গচকি দিছে। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.